ni shida. Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi rahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Chinsa ninye mwancho muligereri chia bono maragaba litukeri gali aramisi tariki 23 cyo mutinyo komi omwako yiga abwekirwe na 25 kene kyonga chinsa nyasenjere wekirano nje nigongoro kwa Haroni Ototo Nyangiri na yakobwatia na kwalegereri ase kyonga chinsa nyembagaro ya lero. Abana abange abana aba expected ko sagwanse skuru mutinyo okianda bono no mutinyo 10 oyo kuchikwera twatigaire metienye ebere Warki wa University ya Kisio gamurungani yakobwatakana amo no mugiro obwa borokia oyu ogenreire asege kabono Mugumerere bwe county ya Nyamira musubati cherusha mumanyi kogendera komochia oboteneri bwe county eyo ya Nyamira Naende no nyetukerwa nchora kolera onyantare ngenga nasingenchu sara pe kai ni mwana wa yenera mugoni nara kama tebinga tikango beroyo singori bwi nyayinechi asere biasa Mwaro kigwa bwe krasi ye 13 oyu asiretio obogima bwaye nigani gori tukolia lero magiga yebiria yenye gitari gwa kanwa no musamalia omuya Mwanjo muligereri kobwatakana amo no mugiro ubwa aborokia be University ya Gendera se kabono nigo igati ya barokibwa kurwa se University ya Kisii banyaka bagweso kiritukulia lero na kurwa ibirero byabo asabanyaka bagokwanira ari babero bagwetera chinga kyo mugiro yo ogenderete mulikito diponia sanya nigaika chinsemecho na gotwarigana dia orobotiro kobwatia He sekta ye chisemi nikegenderete kororekana kolemara Anenase University chinga kibono chi lecturer gose aborokia bagendereta somugirobo ujibono uligeretiwe chigokora omutienyi aborokiwa Yube University ya Kisii nigo besokire na kororekana komochie serikali asokubeba. My name is Jeremiah and I'm a third year law student here in Kisii University. On the solutions that the government should sit down with WASU and try to solve is that the government should put its priorities right. Serikali imetuangusha sana kwa maana tumeona mgomo umeendelea sasa inaenda kumaliza mwezi mmoja. For example, recently we had over 700 million being channeled to the Mashujaa celebrations in Kitui. That kind of money, should it be prioritized to such events which only take for one day, or they should be channeled to important aspects of our nation like education? Gusanga naborokigwa be University yweni go babere bakoerera ngati yobobe bogenderete kororekana nonyane chinga kibarachikwirana asamasomabo. The thing is, some faculties are having some lecturers teaching them, some are not. So you see, we are divided as a university. We have to come back, all of us, and have education. But most of us are affected in that mentally we know that when we resume, we will have to study under pressure. You know that expectation that you have to cover the entire semester's content within maybe 1 month and then sit exams. Ensemo yokwegerera abaibuli bali balebo konyora wainse nigo chibesa
echi aborokigwa bagutumika nene asokoro bya ogosoma kwabo. It's affecting us kind of because we are really spending the money we could have spent while learning, yet there is a higher chance that the semester might continue next year, which will affect the budgets and our mental health also, because sisi kama wanafunzi tunaendelea kuadhirika kwa sababu unaona hali ya maisha ukifikiria vile wanafunzi wanaishi around the school, tunaona kwamba imekuwa shida kubwa kwa sababu zile fedha ambazo tulipewa na wazazi siweze kutumalizia this semester zimeweza kuisha na Gosorobega ronde ni gabibuli barorekanire kole marigwa ase omugiro which lecturer. As a parent now, I'm losing my money because the children are not in school. we normally have 2 attachments, which we are supposed to do maybe 3 months. Okubulia kwa bobono gochia serikali nuko igwekerero kyabo na konekia nga aborokia bairanira Seji University eri aborokiwa baigabanyare gukora amasoma basechinga kichiri kigwenerete. There is a mismatch of what is taught at the universities. So, as much as we are having strike and there is this unrest and disruption in our studies, there should be also policies that make sure there is a match of what we get here in campus with the job market. The government should just pay our lecturers because they are there for us and we really need them as students. So Kuripoti kitaseni kia Getembe kurega se kaunti ya Kisii Eliane Nkoro kwa Dipon Asanya. Na mumarebwe kaunti ya Nyamira musubate cherusha mumanyi nigo asokire agenda gukwanira na mono higuria magendro ime kaunti ya Nyamira ukwana litukulia lero niganyara kabaga kwena kyabuna nigarachi konyara kabaga gutumeka obwo matebugaye gochia serikali kwena kibuna abantu banyamira kanyara bara amagendro nagatumwe muri kitofati ka Disemba. Maiga ya serikali enene kubatirana ne kiombe gechipara gya kera kotika isiko chipara cha Nyamira ekyo kyabwenerete koroisigwa goika ebirengo byerami nigo muwakirishi bwabangina Nyamira omusubati cherusha mumanyi oyo okoa serikali regeti okoboko harire eira yogochia kutumia ribaga eriane naryo eryo kwene kyabuna serikali nechi kubeka ipara ekurwa tombe itaru ya chagosoka komoni erami. Saa hii niko na watu wangu wa Nyamira na watu wa Nyamira wanalia kwa sababu wakati barabara zilikuwa zinawekwa, sisi kama watu wa Nyamira tu kuona barabara kabisa. Sasa wananchi wanasema wanataka kuongea na wewe direct kwa sababu mimi kama mama county mimi sihusikani na barabara. Mimi kazi yangu ni kuleta visodo kwa shule, kuleta cheki kwa youth wetu, kuongea na wamama katika chama zao, lakini leo wamenikuta hapa wameniongeleza mambo ya barabara. Munataka wamesema tuende kuongea na His Excellency the President. Haya, hiyo ndio tunataka, ndio tupate hiyo barabara. Kubatikana ningane yechipara nigo omo MCA Okiabonyoru Thomas Vincent Penecha atebire chipara ekyo ekaunti ya Nyamira yarema ase wodi eyo nigo moroberio ochakire ugochia gochibeka amakarabati na washire in about 1 month procurement neyenderete walimu the process ya procurement neyenderete estu atirete chipara tukarosia atirete na makarabati procurement unekora chipare chitwaro chons na ngeti ngwanja gochirigere chisareke aya ni gwari kuyakwana rero ekero kyomenyiga bugosira ekyombe kya mukomoni bodaboda self help group ase babwatokirwa echeki eyo erachikubasira ase meroberio yabo aiga ni gumugambia monene bwe location ya mukomoni omusubati Agnes Ondieki oyo obasegeta bana bodaboda aboti babaisa kubwatiraniwa ase okubakoba abasaria bechingenjo ao eriochi wikirania obusaria kuna boigo kubuguria amarwa atanjeiri andona mabya resu yamabe marwa yari korosu kukarata nyaraya ebintebi bya resu bini bosari abana batige school amonga sarika chikemi ko bakori batete gosari amongo
Obo go manya bantu go percentage kesane percentage na mati. Andi go ma comment wa matande ekini ko go tigia sananda bongo. Igonje na go sabana bana pota bantu igasima ko ramo ngiya. Lakini bali ba ko ramo nimbi na tokonye tipipige tinjime ngeba kati namba plate. Wana bitira agwatwe na nyinesi murare na rumobe. Onye bakonya marwa. Onye go gusabirisa marwa. Ekero kwa biki wari kino kya uya takire. Aya ndogo kwa bera asenye ndogo tagitego sajia community na ndo sajia abana baitu bagukire. Ensemo ya siasa nigo cherusha mumanyi oyobwatera amoyobo gavana bwa Nyamira nigo amoche serikali ya Nyaribo asogo sinywa gwikirania amagenderero Nyamira aseboiko yakera ekoko. Wako ya mabuoka atobi myaka 7 na watu wete motakira kwa antu bakena ripa katarikorekana. Omogana no ito emyaka 7 ngaikuwa ile budget unaiswa litoko boss usakora nasi chikaunti chinga uroba mrate chipara chingija usakora nora sabana baba somera watoto wa chekechea wanasomea mahali pazuri kintu wani kere omonto wangu tawo kirese njaro chana matukai kire majara chachorwa era ndiye ndate ngotebia Nyamira ndiye ngototero mona Hingo ripotera Getembe kuroiga Mukomoni yegotoka ewodi ya Kiabonyoru ebunge ya Borabu kaunti ya Nyamira Inchefa Tigad Kisemba na umworoke wa myaka 15 na ibere sereta shira kemuntu uyo nyata kabagusiriwe gumabwaye asinjere cyo botutuganu ange emetie nyebere yaitire niganyara kabakwane gwari tukulia lero magiga yo muthamali mu yagwe sonani na kubakana bili yengendu gose ya mocheri asekonya umbero yo gutangire gukwana achinga kiecho nigo amanganyara kabagukwanwa kubwatikana amono gosira kwa shira kemuntu mnagutumanya muri kito Daniel Onteri amayenda nigabwatense rero chingaki chumoyogo yo ase bunge ya Kitutu cha North Mie County ya Kisii nyegosira Sheila nigo goiko kwae arengo morokigwa ase skuru ya secondary ya Nyakora no mogosori giata ase timu ya Nyakora Queens oyo muberoye hobeire okoremereria obokendo ase nkendo ne sababu enene no bulemerwa. Tumecheza naye tangu ligi ianze, tunajuana. Sasa nikasema acha nikuje nimpatie heshima yake ya mwisho. Kama Nyansakia pia kama Nyakora tumekuja kuwapatia pole si wote, si wote ni familia. Seila, wewe alikuwa ka fullback 3 for we got more respect for 1 minute. So nikipiga hiyo nini frimbi tunanyamaza 1 minute. Asa maliga abamu abo nigo bakwanire goro yugo kwaye no mukia ababegete gotema goisania inibo yaganirie Kirone kongo bwa bete se familia abushira konora na engineer school nare. My name is my good friend kwa mnyata ni ale prote yamo akanga kiresi misasta chabo tuko akantebi Mr. Speaker na ikire ground akini tumata kwa mwekenyo kama taibona mambikirambe kera tijane ne chubunika ndo ndigi tokwa ne torabuna togoko abanyekinyero bensemiga nonye nabo nigo bakwanire nchira batigwa bagatanga batamanyite hase bakurwa na hase bagucia wika chingaki bachite gukonywa no musamali umuya mutebya umwana uyu bayibuli bae bakonyara kurusumu na hende nonye tigerwa njora kolera onyantare ngenga nasingenju sara pe kai ni umwana wa yenera mugoni nara kama tebinga tikango beroyo singori bui ya ineji asere biasa lakini nende bono ntundiro kala bitu bika ngati yo mwana rakwe usara nyu sumu usara skuru asengeje basa ko tuba kibasi kipasa Kemunto nigo hasirete bwema bwaye hasinya gitari ya Krista Marian ime yomocho bosongo magiga yo konyora ubwenia hasa matukabere
na gatiga magega ebil ye shiringi chiribu chiminye nase kirenga kigetaseni kyagetembe gwika sinyegitari yo kumanyigoro bune bili yo ya charogete asa matukabire korengana na sister Helen Baka uyora madmin wenye gitari yo nigate buna nyegusira nigo haretetwe aroro achingaki konye esumo ya mwengere ekyo kyababeteretie kumubekerembeo nigati yabanyagitari mbale barangiretigwe kuroisiko bagacha kokonya haso kumurwalia oteba ekyo nakyo kisababu kinene ekyo kirete bili yo goikege sara nonye nabo iyachitegwa kanwa n'omuntu bukuganya kuya magega yo mubiro yiga ukwamarro hasi mitinye birebono Richard nkurubaterege seni kyagetembe litrene nguruko Daniel Untiri na omwancho mo rigereri rituko lyangyo ni gorigana liborosera chikobe kwa ase skuru ya Kyabanyaru ligo chiko cha Kyabene University ya Nyamira yobwate okobwatana amahone University enene ya Kisii na kobwatekana gose rituke gosomo yigoyu ni goranja baye gokorawa amono mwasiri bwechisemi muskejura atmigoso gamba bagobwaterana amo no mwasiri of defense gose oborende omoske so ipani tuya ase getige skuru ya Kyabanyaru munagotuma muri kitofati kari December Hisabari ya getemberero nigo egotoira soroboti rwa bene ase tokomorikira igoro ya University ya Nyamira eyo yabere gegukwanika ase ngakentambe bono eyo eraje kwagachwa ase skuru ya secondary ya Kyabanyaru ime ye wodi ya Itibo ebunge ya North Mugirango ubwagachi bwaye boraje gotenerwa na KDF oraje kubetereria serikali gutumia chishiringe chibilioni 3.5 nemo abantu bamindutira amategeko university ye budget yaye yoko yagacha toyekule igere 3.6 billion Rituko riangyo ijuma yechitariki 24 cyomutienyi oyo 10 nigo muyigo munene bukubeka rigenario boroso orache gokorekana chinsemo echo na nigo orache koragwa no muwasiri wechisemi Julius Migosi ogamba Wenyore omuyega oyoiga nigo ogucha maiga yomurayo munene bwense kuria eirabuna Nyamira University College echie kwagachwa Kyabanyaru Omugano okyabanyoru nigo yachagite omwaka bwerigweyemo 51 na 52 puna iarambe korende yagendereire gukina wika ekerengo ke university kwagachwa aroro egati yamaganio abwenerete gutuka erio university kwagachwa no kubaroro kwendemero eisaine ase Kyabanyoru ebwate endemero etanetie chieka 50 skuru yachagite puna iarambe omwaka wa 67 1967 omochoyo abantu babere bakurigia ngange ntokyo kinobe omo gabana bono igoraire omusikejo ni Nyagarama ekero mweshimi guboro gonga amweshimi wa Nyamoka renge speaker akareta 100 million cyari kubeka lights kurunya ramba paka ima egasi yite chetie korgu ande bana kete twajite konyoranga ale stu akire University of Eldoret bachiko chaki konyoranga yaya ndiri kurati kana ntu yaite ya Kisii bana University ya Kisii endoto ye University ya Nyamira kubekwa Kyabanyoru nigo yachagete omwaka bwechirububire na 15 nemo korende nigo ebikongo byabere bikubekwa egento endake kyayireire omuroberio oyoiga bwe University koninkora kiongozi bono tayoga ogupinge University korusiengima Eskuru eye nigo erachiko chakra nechikosi inye asaborokiwa emya eyemo kira ekosi nabo barache gochaka amasomo ekero egenderete korerwa ne University ya Kisii Nyamira University College, a constituent college of Kisii University, which will take care of for 3 years or so. We'll start the School of Agriculture and Natural Resources.
We'll start the School of Information Sciences and Technology. We'll start School of Education and Human Resource Management. And then the School of Business and Economics. We are beginning with 100 students for each program, but we'll grow. Abamenyi bakiabanyoru nigo ensemo yabo bagokeire ogocha kwe university yeiga nagosemeria buna nigo barache gukina kemuguko gwetera sogokora obonjureria ao konye ongono nyarama lakini bono ngocha kono likiabanyoru ase skuru egocha gongwa kambi yamono university geche abantu imega ase ituba banyore chikonda gase ituba gache chinyomba bagache basimeke chikabiki basimeke binte binge arabu nyentu tonyore omwando kwikini kira bono tote tonyora amagenderero bone bintu mbiche birabega iga twagache chinyomba abana baito bagosoma munanje go ne chande tekere ya chagete gocha kango mwana onde tachieti siko kango no asome takia abanyoro na inja ko nyomba oje school abana baito abo baite ga iga bakogenda siko twabakiresa twana kumnyoka go kisiko ya tote irega iga ndi twabere no amagoko munene twabere abangina ngaimore ogosemeria korwase abanyakenyoro banyaramba nabo baitanaine kiabanyoru korwase abaraye nuko baroiseria chipara erio kworobia obosombi na boigo konyora amabaga yemeremo ase university ejeiga ya tatu begira na security atutomera kabigo cheisaine abasikari atojenjere bari nyaramba egare tabanda bangao baranyago dina abana bari kiabonyoru kero baguchicha nende kige achire seito kera toborabu ebara bune yaito togokorera buna bana boda kurunyaramba usikiabonyoru ebe kwera ase nyaramba agaiga ne university yakiabonyoru kerego jaiganto betokore biasara bia nonye n'abantu tobwate binyomba agaiga nto betokonyore besa na marimo tobwate agaiga abotoko batoko enderera bia na batoko advance university ekerego cha inka yaite gocha etwali gusabana kende gyonsi gego korwororo abana baito bari chinguru abasaye baito baeguli bagali tangani asogo kolemere mase university eli banyora mapato bakini chinka cyabo abamenyi abaiga bekinyorekiga kiabanyoru nigo besokrie na kweresera obuyaburia bakagerete bogo chigocha asayaiga ekero university eyeigera chekwige kwa asayaiga Hingo ripotera getembe koroiga kiabanyoru ejego toke meye wode ya Itibo ebunge ya North Mugirange County ya Nyamira Njefa Tigad Yisemba Mwancho murigereri bono nigo yaene kigwe bene buna Raila Odinga Junior nere oireri baga ria tatu mwabo ase okora ya mateyo no muyega onyaraka bwa kwene kwaliti kulia lero inse gosebosio bwa barayi bege koro ba egesakukia bagere ase bajaraka bakamutianira kumubekera egutwa eliko ireri bageri ria tatu mwabo onyagosira Raila Amolo Odinga nagotumanya mulikito Sam Miyenda magega yugusira kumuraibu kiama gia ODM muske Raila Odinga ni gobono umwana wa Raila Odinga Junior nigo aigwali baga yukora familia nyagusira Raila Odinga korengana nekemira kiabo. This is a traditional ceremony to symbolically give the son of the departed my brother, the late Raila Amolo Odinga, his son Junior Raila, the seat of power of the home. Gokwana asoma yegoyi imeya bondo mo seneta bwe county ya Siaya Dr. Oburu Oginga uyo nainde uri mumuru mwabo Raila nigo aerera okugania gwoko mwari baga Junior korengana nekemira kiabo. The seat of the power of the home, he is now the leader of this home. He must stand firm and lead the home in as per our culture. Nigo aigwa bene ebimanyereri byokora familia yu gakubwatirana na mamo mwabo nigo bono Oginga aerera buna morobere yutubwati bwa matubonde bwensi no burayi bwa siasa. Together with the mom will be there to give him
all the advices he needs, but he must stand firm as per our culture. This is not political leadership, but this is the leadership of the home. The larger Odinga family, which I chair and which I lead, he is still under me. Moyi goywe ni gokorekana ime ya bondo ase korengana ne kimira kiabo magega yomuga Raila gusira. And he is going to we are going to do the normal rituals which we normally do as per our traditions, and we are going to start because today is the 4th day. Ase agingirwa na koegwa libagabene. Kuripoti rege taseni kiage tembe Nchen Sam Yenda ameamuka ikiwa tunaimba wimbo wa kitamaduni akicheza kuonyesha kwamba ako barubaru. Mancho muligereri gwikirabo no tugukorera kionga chinsa inye magaroba ya lero je ni ngoro kwaro ne toto nyangiri kurwa sensemo ya transmission ni gwakurukwa Kevin Ongeri go DJ Atsan tugende gutorulira buye miaga tembe TV kumwe kya mangusi nabo igotwara gutukobya. Bagaka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana man, bagina ninjo. Nando mugirango yu seke usi. Nandi kibono kera gitaba antobons. Ama kabiero ngombe ndo ndiye gutanga goita ichimbe kirorere. Eje nabera gete abera gitaba ntaba mochorwa nyumba ya gatoto ya mugusi abari wabagirango. Nabakuru kwa monomo n'abatabori mutabori abo bari mbugirango bana mbuge tutu amakabiero ngombe ndo ndiye gutanga goita nk'ikindi kirorere bone ni nkwana no mugusibwa nzira bagwe toginge nje kabiri makabiera haneri kabiero re mwako liorali okore into kabisa neba no muntu liorali ko bikiro burayi asegete okora no mucyo ngokorore bintu abandi barorera kabikyorokererie kiya uje sabantu bamino. Bagaka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana man, bagina ninjo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achebwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tempo abo bagokora mirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongebe na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga
nigo bokorengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochkunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakerania amabati yega ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyareka bagokwerera amabati ayo akomenya asegeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asobwango eduke yega ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucuri go busongo iyo irangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Uhuru na bwata. Amone kisimiki.